Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд «Афӕлгӕст» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Биазырты Стелла. Зонгӕ уӕ кӕнӕм къуырийы дӕргъы нӕ республикӕйы иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр цаутимӕ. 18 азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сырӕзтыл. Паддзахадон арӕныл службӕ кӕнын у вазыгджын, хъахъхъӕнынц райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмы цымыдистӕ. Иузӕрдион сты сӕ ардбахӕрдыл ӕмӕ аккагӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ бӕрнон хӕстӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта арӕнхъахъхъӕнджыты, кӕцытӕ службӕ хӕссынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн Уистӕйы хъӕумӕ ӕввахс паддзахадон арӕныл. Президент Гаглойты Аланимӕ уыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Алиханты Валери. Уый уӕлдӕр командӕгӕнӕгӕн фехъусын кодта паддзахадон арӕны ацы фадыджы оперативон уавӕры фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон арӕны хаххыл арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕвӕрдтой информацион нысӕнттӕ. Арӕнгӕрон цӕстдарӕн посты тыхты фӕрцы нӕ хъус дарӕм бынатмӕ ӕнӕхъӕнӕй. Уымӕ уӕлдай ма нын комкоммӕ бастдзинад ис Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнхъахъхъӕнджытимӕ, банысан кодта Алиханты Валери. Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕнхъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта арӕнгӕрон службӕйы сырӕзты боны цытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ цӕсгомджын куыст, сӕ хӕс ӕмӕ ардбахӕрдыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Фӕнды мӕ, мӕ сын раарфӕ кӕнон. Ирыстоны хъӕбултӕ сты, Ирыстоны арӕнтӕ лӕууынц, мӕ сӕмӕ ӕмбарӕм, ӕнцон нӕу. Уӕззау куыст у, фӕлӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынц мӕ сӕ Хуыцау нӕниздзинад сӕхицӕн дӕр, сӕ бинонтӕн дӕр, сӕ хъӕбултӕн дӕр куыд радта ахӕм арфӕ Мӕ сӕ тыххӕй лӕунч, ӕвсы хъуыды, ӕвсы досдзинад, ӕвсы сабырдзинад. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд омӕджын адӕм, нӕ тыхсгӕ куыд сӕруй ахӕм арфӕтӕ иумиагӕй нӕ адӕммӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис республикӕйы национ ӕдасдзинад ӕмӕ не мбӕстӕгты сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Гаглойты Алан. Цыдыстӕм. Сӕ постытӕ кӕмыты сты, уыцы цавӕртӕ сын федтам. Бынаты сын ӕвзӕр уавӕртӕ нӕй. Хъармӕй дӕр сӕм хъарм у. Сӕттӕ сӕ ӕрбаййӕфтам постытыл дӕр, расположенийыл дӕр. Фарстатӕ ис, проблемӕтӕ дӕр ис. Абон сыл дзырдтам, мӕнӕ погрануправление ФСБ Россиимӕ Басӕвджыстӕм ӕртӕ баллтӕ ис сӕ заставыл дунемӕ дӕр аныхас кӕнджыстӕм. Мӕнӕн цы проблемӕтӕй сӕвдӕриддӕр тыхсынц, уыдон дӕр ӕмӕ мӕнӕ республикӕйӕн дӕр ма сӕ хъуыдытӕй ӕвдӕттыл азурджыстӕм ӕмӕ сӕ сындӕггай скъуыддзаг кӕнджыстӕм. Президент арӕнхъахъхъӕнджытӕн балӕвар кодта тепловизор ӕмӕ ма хӕлцадон продукттӕ дӕр. Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта фельдшерон-акушерон пункт дӕр ӕмӕ бацымыдис кодта, кусджытӕ цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдонмӕ дӕр. Республикон политикон парти Ныхасӕн ӕвзӕрст ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг, парламенты депутат Бесаты Зита. Депутаты архайд фыццаг рады дӕр у ӕмбӕстӕгты цымыдистӕ хъахъхъӕнын, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Законад, фӕтк ӕмӕ ӕхсӕнад ӕрбаиу кӕнын партийы фыццаградон хӕстӕ. Съезды делегаттӕ бабӕлвырд кодтой АЦАС партийы архайды актуалон фӕдыздӕхӕнтӕ. Парламенты депутат Бесаты Зита ӕвзӕрст ӕрцыд республикон политикон партийы Ныхасы ног сӕрдарӕй. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд партийы ӕхсӕзӕм уонелы. Уый уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Бесаты Зитайы кандидатурӕ бавдыста президент Гаглойты Алан йӕхӕдӕг. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног сӕрдар равзарын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у партийы дарддӕры ӕнтыстджын архайдӕн. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, депутатты архайд фыццаг рады дӕр у ӕмбӕстӕгты цымыдистӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ ӕмпартионтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ се нгом архайды тыххӕй. Бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын ӕвсывӕрзоу фӕндаг, иумӕ кӕй рацыдыстӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй лӕууыдыстӕм. Сраст хъуыды, сраст фӕнд адӕмы хсӕн зыдтам. Уӕ фӕрсы Ирыстон адӕмы фӕрсы, раст ныхасы мӕ раст хъуыды фӕрсы, уӕддӕр нӕ раст фӕндагыл бахӕццӕ стӕм, кӕдӕм цыдыстӕм, уырдӕм. Гаглойты Алан банысан кодта цӕрджытимӕ ӕмархайды нысаниуӕг, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бар нӕ ратдзӕн ӕхсӕнад ныддихтӕ кӕнын. Адӕмы хсӕн цы хъуыды хастон, цы ныфс сӕ уагътон, хӕфсы ныхасӕй, мӕнӕн хӕфсы ныфсӕй. Нӕдӕр рохисырдӕм, нӕдӕр голиуырдӕм охизӕм кӕй нӕй, уый нӕ хъом алчидӕр ӕмбары. Уышы хъуыддаг кӕй ӕмбарӕм, уым гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын. Мӕ ма нӕ дызӕрдыг кӕнын, Хӕусы хъуыддагыл ма цыдӕриддӕр нодӕмы хсӕн зырдтам, уый кӕронмӕ кӕй бакӕнджыстӕм. Абонӕй уынӕм, не хсӕнады хсӕн уыцы бысӕвзинад кӕй нал ис, кӕрӕдзимӕ ныхмӕвӕрд кӕй нал стӕм. Кӕрӕдзи хорзыл нӕ бон цин кӕнын кӕй у, мӕнӕ тыхон структурӕтӕ дӕр, нӕ фӕсивӕд дӕр, не хсӕнад дӕр кӕрӕдзи бысӕвзинады бӕсты абон мӕнӕ кӕрӕдзи хорздзинадмӕ цӕуӕм, кӕрӕдзи фенын ӕхсызгон у, мӕ ӕвсы хъуыддагӕн хорз адӕм аргъ нӕй. Нӕ бӕстӕйы, не хсӕнады сабырдзинад куыннӕ уа, ӕмбаргӕдзинад куыннӕ уа, уӕд размӕ ничи асырди. Республикӕйы къухдариӕгады фыццаградон хӕс у ӕмбӕстӕгты социалон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕрсидт, цӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны кусой куыд иу командӕ, афтӕ. Махӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у национ цымыдисты райрӕзты тыххӕй ӕрбаиу ӕмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанийы размӕ цы ныфсытӕ бавӕрдтон, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕст ӕрцӕудзысты, банысан кодта Гаглойты Алан. Мӕнӕ шы фӕндты, шы плӕнтты, шы къохсӕфты кой кодтон. Урдӕм нымона дӕр бахӕццӕ Тынг цыбыр рӕстӕгмӕ шы проблемӕтӕ баййӕфтам, уыдонӕн сӕ фылдӕр скъуыдджаг ӕрцыдис. Ныфсджынӕй дзурын, тагъд рӕстӕджы нӕ райгуырӕн бӕстӕйы цыдӕриддӕр адӕм цӕры, хӕрдон хорзырдӕм ивындзинӕдтӕ кӕй фенджысты. Мӕ кӕй бамбардзысты, ӕрмӕст ныхӕстыл нӕ лӕууыдыстӕм, фӕлӕ нӕ ныхӕстӕ хъуыддаджытӕй дӕр фидар кӕнӕм. Хӕусы хъуыддаг у мӕн ӕргомӕй зӕгъын. Ӕнӕрадон уанелы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр фарсты. Сӕ сӕйрагдӕр уыд партийӕн ног сӕрдар равзарын. Делегаттӕ сразы сты партийӕн ног сӕрдарӕй парламенты депутат Бесаты Зитайы сывзарыныл. Бесаты Зита банысан кодта, зӕгъгӕ, партийы Ныхасы уӕнгтӕ дарддӕр дӕр архайдзысты равзаргӕ фӕдыздӕхӕны ӕмӕ уыдон та закъонад, фӕтк ӕмӕ ӕхсӕнады ӕрбаиу кӕныныл. Наша партия всегда действовала не просто как партия, а как ответственная политическая сила. Ныхас объединяет людей, которые болеют за страну и делают все возможное ради ее процветания. Мы не отходим от того курса, который был обозначен с самого существования нашей партии. Для нас, как и прежде, остаются важными и приоритетными демократические принципы существования государства, такие как законность и порядок, развитие нашего государства, развитие гражданского общества и всех институтов, которые существуют. Считаю, что от этого курса отходить нельзя, потому что благодаря этому у нас было доверие народа, и оно есть сейчас. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан арфӕ ракодта партийы Ныхасы ног сӕрдарӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, парти йын йӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон ӕнтыстджынӕй кӕй сыххӕст кӕндзӕн. Зита Григорьевна за тот политический путь, который она прошла, доказала, что она достойна того, чтобы на нее возложили такую обязанность. И я уверен, будет доказывать дальше, что именно таким должен быть депутат. Именно Зита Григорьевна никогда за весь период ее политической активности не отошла ни от своего курса. Ей всегда были важны интересы народа прежде всего. Уанелы рӕстӕджы ма ӕвзӕрст ӕрцыд партийы политикон совет, нымайӕн ӕмӕ цӕстдарӕн ревизион службӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕй. Фыццӕгӕм февралы нӕ республикӕйы уӕрӕх банысан кодтой национ зонады бон. Паддзахады сӕргълӕууӕгы барамындмӕ гӕсгӕ зонад-иртасӕн институт хорзӕхджын ӕрцыд кады орденӕй. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Конференцимӕ хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Национ зонады бон Хуссар Ирыстоны банысан кодтой зонадон-практикон конференцийӕ. Йӕ райдианы зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта кусджытӕ ӕмӕ конференцийы уазджытӕн. Зонадон интеллигенцийӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ сын загъта ног зонадон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Бузныджы ныхӕстӕ ма сын загъта Ирыстоны зонады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый тыххӕй. Ӕз уын стыр бузныг зӕгъын мӕ фыдӕбоны тыххӕй дӕр. Уӕ хъару, уӕ тых, уӕ нӕниздзинад кӕй хорз кӕнут ӕмӕ нӕ Райгуырӕн бӕстӕйы кӕй размӕ кӕнут, уый тыххӕй. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнӕм, цы уавӕрты, цы уӕззау дугмӕ рӕстӕджы фӕкуыстат, цы уӕззау дугмӕ рӕстӕджы нӕ Райгуырӕн бӕстӕйы ном, нӕ адӕмы сомбон размӕ кодтат ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕнут. Нӕ хицауады раздӕр, институты раздӕр стыр хӕс лӕууы, цӕмӕй абон цы фыдӕбон фӕкодтат абоны боныйон, уыцы фыдӕбон дарддӕр чи кӕна, ууыл дӕр абон ахъуыды кӕнӕм. Гаглойты Алан зонад-иртасӕн институты кусджытӕн ныфс бавӕрдта, ӕппӕт проблемон фарста скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы сын республикӕйы къухдариӕгадӕрдыгӕй алыварсон ӕххуыс кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Хицауад дӕр алцыдӕр саразджысты, цӕмӕй нӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной. Уавӕртӕ гыццыл куы нӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕд ӕвзонг адӕм, цӕмӕй асагъуысты бынмӕ ӕрбакӕнӕм нӕ уыцы хъуыддаг дарддӕр кӕной ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Минералоджы ис уавӕртӕ куы нӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕд. Алцыдӕр саразджыстӕм, цӕмӕй ахӕм хъуыддаджыты хайад исын кӕм хъӕуа, нӕ историйӕ бахъахъхъӕнын кӕм хъӕуа, нӕ интерестӕ размӕ кӕнын кӕм хъӕуы, уыцы хъуыддагӕн нӕ аргъау чидӕр ӕмбары. Мӕнӕ разы лӕууын ӕмӕ ныфс дӕттын ахӕм хъуыддаджытӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр фӕкӕсын абоны бон сӕмӕ ноггӕнӕны уыдонӕй ӕнӕхъусдард кӕнӕ баззайджын нӕ зонад-иртасӕн институты. Зонадон архайды стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонады райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй президент зонад-иртасӕн институты схорзӕхджын кодта кады орденӕй. Йӕ директорӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕгы кадджын ном. Мы обещаем, что не опустим вот эту планку, которую институт держал в течение долгих лет. Будем стараться эту планку поднимать все выше и выше. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный деятель науки Республики Южная Осетия» Кабисовой Марии Вячеславовне. Наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Дзаттиата Руслана Георгиевича. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Кабисову Дзерасу Григорьевну. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕ чи райста, уыдон ӕхсӕн уыд Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта фыссӕгӕн национ зонады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Конференцийы бакастысты фондз зонадон доклады. Педагогон зонӕдты кандидат Козаты Гульнара доклады ӕрдзырдта ахуырады нырыккон системӕйы мидисы фӕдыл, банысан кодта ахуырадон политикӕйы тенденцитӕ ӕмӕ раразмӕ кодта мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл хъуыдытӕ. В сфере развития родного языка было проделано немало работы. Выдающиеся ученые Николай Габараев, Нафиджи Сойты, начиная с 50-х годов прошлого века, провели огромную работу. Ученые отдела языка научно-исследовательского института сегодня активно поднимают проблему, прилагают усилия для выправления ситуации. По мнению ученого Юрия Дицойта, спасение астинского языка от утраты своих функций должно стать задачей всего общества. Для этого необходимо реализовать конкретные меры по закреплению его положения. Докладтӕ бацӕттӕ кодтой зонад-иртасӕн институты ӕндӕр ӕвзонг ахуыргӕндтӕ дӕр. Мӕскуыйы кусӕгон балцы фӕлгӕтты хицауады сӕрдар Джусойты Константин фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушев ӕмӕ йӕ хӕдивджытимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзты актуалон темӕтыл. Фембӕлды ма хайад райста нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан дӕр. Уӕрӕсейаг минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ӕртӕазон паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты дарддӕр дӕр ӕмкуыст кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы хъӕууон хӕдзарады къабазы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгады райрӕзтӕн дӕр. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты хӕстон-патриотон уацау «Красные линии». Уымӕн йӕ автор у уӕрӕсейаг паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг фыссӕг Иван Соловьев. Чиныджы презентаци уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Уацау фыст у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытыл. Автор дзы ирдӕй ӕвдисы уыдон сӕ хӕстон ӕмгӕртты фервӕзын кӕныны ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕг ӕмӕ размӕцыды фӕдыл цӕттӕ кӕй сты, сӕ удтӕ раттыныл дӕр. Мадзалы банысан ӕрцыд, ацы чиныг кӕй у фыццаг Украинӕйы цӕуӕг цауты фӕдыл фыст. Ацы чиныгӕн презентаци уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Афтӕ ма йӕ экземпляртӕ ӕрвыст ӕрцыдысты хӕстон архайдтытӕ кӕм цӕуы, уыцы позицитӕ. Мадзалы хайадисӕг нӕ республикӕйы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатолий раарфӕ кодта авторӕн Хуссар Ирыстоны президенты номӕй. Отрадно, что Иван Николаевич счел нужным презентовать свою книгу у нас. Это еще раз доказывает, что для него Южная Осетия, да, в целом и Осетия, родная, близкая страна. Мы рады всегда его видеть. Мы желаем ему больших творческих успехов и надеемся, что его работа найдет значительный отклик в нашей аудитории. Добро пожаловать! Первая презентация, конечно, состоялась в Донецке, как только вышла книга. Не прошло и недели, как я в общем, сгрузил весь тираж и повез это все в Донецк. Там, конечно, была одна трудность, скажу сразу, да, вот здесь мы собираемся, все замечательно, безопасно, но там, к сожалению, нужно было найти такую аудиторию, где бы, так сказать, куда бы ни прилетело тут же с украинской стороны энное количество натовских, ну или из Града они тоже очень любят запускать. Уӕлӕмхас ахуыртӕ сын фӕахъаз уыдзысты царды. Бирӕтӕ та ныридӕгӕн дӕр равзӕрстой сӕ фидӕны дӕсныйад. Ӕвзонг техникты станцӕ уӕвынад кӕны 65 азы дӕргъы. Алы рӕстӕджы дӕр ацы уагдонмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр цыд стыр цымыдисимӕ. Кӕд сын ис хицӕн проблемӕтӕ, уӕддӕр станцӕйы къухдариуӕгады ныфс ис, уыдон цадӕггай иуварс кӕй цӕудзысты. Афтӕ ма сын ис ног нывӕзттӕ дӕр. Мӕйы мидӕг 200 сывӕллонӕй фылдӕр бацӕуы ӕвзонг техникты станцӕмӕ. Уым сын уӕрӕх фадӕттӕ ис 16 хуызы цымыдисон къордты ахуыр кӕнынӕн. Ӕвзонг техникты станцӕйӕн ацы аз у юбилейон. Фыццӕгӕм февралы та йӕ сырӕзтыл сыххӕст 65 азы, ӕмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр нысангонд цӕудзысты уый цытӕн. Уагъд цы мадзӕлттӕ цӕудзысты, уыдон нымӕц та цъус нӕу. Уӕлдайдӕр та сын сӕ уавӕртӕ ахӕм фадӕттӕ дӕттынц. Будем проводить открытые мастер-классы, будем выезжать в села, проводить мастер-классы там. Последнее время мы смогли приобрести дополнительное оборудование. Вот сейчас нам это позволяет проводить более такие расширенные мероприятия. Открылись еще дополнительно несколько направлений, несколько объединений. Ӕвзонг техникты станцӕ арӕзт ӕрцыд 1937 азы. Иууӕладзыгон бӕстыхай уӕд куыста стыр парчы территорийыл. Архайдта дзы фондз къорды. Фӕлӕ дзы ахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кодта, уымӕ гӕсгӕ станцӕ бахъуыд рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Ахуыргӕнджыты архайды фӕрцы ныр ӕвзонг техникты станцӕ зындгонд у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсӕн. Основная заслуга тех людей, которые на протяжении долгих лет здесь работали, которые, в принципе, сохранили вот эти традиции станции юных техников, которые в тяжелые времена не оставили свою работу, продолжали работать. И в первую очередь благодарность, конечно, им, нашим ветеранам, которые вложили большой вклад в развитие станции. И мы сегодня пользуемся, в принципе, этими благами. Сывӕллӕтты бацымыдис кӕнынц алыхуызон къордтӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ бон у йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы къорд у, уырдӕм бацӕуын, хъӕдырмӕгимӕ архайын, 3D модель кӕнын, архитектурӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ азты та сывӕллӕттӕн иууыл уарзондӕр къорд уыд робототехникӕ. Ме мбал мӕ ӕрбакодта, ӕз дам иунӕгӕй уым дӕн, цыдӕртӕ аразын мӕ ӕз дӕр йемӕ басыдтӕн, стӕй мын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Робот сарӕзтон, сахуыр дӕн программӕтӕ аразын. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдисимӕ фӕархайынц хъӕдырмӕгыл кусыны къорды дӕр. Къухмӕрзӕнтӕ, ӕвӕрӕнтӕ, хъазӕн дамбацатӕ ӕмӕ ӕхсаргӕрдтӕ. Ӕппӕт адӕттӕ сывӕллӕттӕ сӕ бон у ӕнӕискӕй ӕххуысӕй дӕр саразын. Делаю подставку для салфеток. Делаю один урок, где-то 2-3 часа. Ӕз аразын салфетницӕ. Сӕр дыууӕ урок аразын. Ӕвзонг техникты станцӕйы директор Калаты Нариманы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ахуырмӕ ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ фӕцӕуынц, иуӕй-иу къордтӕм цӕуынц хистӕртӕ дӕр. Очень интересный момент, то, что к нам приходят уже и взрослые люди, тоже интересуются, как нужно работать руками, что можно делать руками, какие технологии современные есть, поэтому мы немножко так расширяем горизонты. Это тоже радует, что люди начали интересоваться. Уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад фӕнд кӕны IT-технологиты къорд бакӕнын дӕр. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ уа микроэлектроникӕ, уый нӕ дуджы у хъӕугӕ ӕмӕ актуалон. Хъыгагӕн сын нӕ фаг кӕны специалисттӕ, фӕлӕ станцӕйы къухдариуӕгады ныфс ис, ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг ӕмӕ царды ныббиноныг кӕны сӕ бон кӕй суыдзӕн, уымӕй. Ацы къуыри паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ медико-социалон центр Забота-мӕ фӕхӕццӕ кодтой лӕвӕрттӕ, фондз плазмӕйон телевизоры ӕмӕ телефон. Уый президенты номӕй лӕвар ӕрцыд центры иууыл ӕрыгондӕр цӕрӕг Джыккайты Герсанӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацӕугӕ къуыри Гаглойты Алан кӕй бабӕрӕг кодта медико-социалон центр ӕмӕ кӕй фембӕлд йӕ къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытимӕ. Уыдон президентӕн радзырдтой, центры кӕй фехӕлдысты телевизортӕ иу хай. Фарста скъуыддзаг ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Банысангонд ма рцыд, президенты ӕрдыгӕй центрмӕ дарддӕр дӕр здӕхт кӕй цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыдимӕ мӕн агуры баластой фондз телевизор ӕмӕ телефон. Стыр бузныг зӕгъын Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн, ахӕм хъусдард сӕм кӕй и ӕмӕ сын афтӕ тагъд сӕ бӕллиц кӕй сыххӕст кодта, уый тыххӕй. Нӕ адӕм иудадзыгдӕр цӕттӕ сты ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ, ӕмӕ та ацы хъуыддаг радон хатт равдыстой. Не мбӕстаг ӕвзонг сылгоймаг Бестауты Натальяйӕн хъӕуы бӕрзонд квалификацигонд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ Натальяйы фарсмӕ балӕууыдысты мингай адӕймӕгтӕ. Уыдон фӕрцы бантыст ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Хӕрзаудӕн акци уагъд ӕрцыд журналист Тыбылты Аланы хъӕппӕрисӕй. Канд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейы алы къуымтӕй адӕм ӕрбаиу сты Бестауты бинонты алыварс. Ӕмӕ ныр уӕ фӕрцы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон процедурӕтӕ Наталья рацӕудзӕн Турчы уӕвӕг рынчындоны. Невероятный отклик был. Мы много раз собирали деньги, и в том числе для детей, но то, что произошло сейчас, то, как покорило эта история вас, и то, как вы помогли. Каждому человеку мы говорим спасибо. Друзья, ну и самое главное, сколько собралось денег. Спасибо еще раз вашим добрым сердцам. Спасибо, что вы прониклись, прониклись вот этой проблемой семьи, на самом деле большой проблемой, но вместе мы его уже решим, это точно. Почему точно? Потому что вы собрали 4 миллиона 800 тысяч с лишним. Спасибо вам всем огромное. Да, сумма большая на самом деле. И еще раз вам всем огромное спасибо. Нымад цӕуы канд спорты хицӕн хуызыл нӕ, фӕлӕ ма хорзырдӕм ӕндавы адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл дӕр. Тренеры лӕмбынӕг хъусдарды бын йе уӕнгты змӕлд йӕхи бар кӕмӕн нӕ, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылбон дӕр вӕййы тренировкӕтӕ ленк кӕнынӕй. Теоретикон ахуырты фӕстӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон вӕййы сӕ тыхтӕ практикон ӕгъдауӕй бафӕлварын. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Спортивон комплекс «Олимп» ленк кӕнынӕй тренировкӕтӕ фӕцӕуынц ӕрвылбон дӕр райсомы фараст сахатӕй сихоры онг иу къорд раивы иннӕйы. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттимӕ архайд фадат нӕ дӕтты, уыцы-иу ӕмрӕстӕджы бирӕ сывӕллӕттӕ райсынӕн. Тренировкӕтӕ уагъд фӕцӕуынц тренеры лӕмбынӕг хъусдардӕй. Ацӕугӕ аз сӕрды президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджынмӕ бахатыдысты ныййарджытӕ, цӕмӕй республикӕмӕ ӕрхоной инструктор. Ацы хъуыды нымад ӕрцыд растыл ӕмӕ августы мӕйы уагъд ӕрцыдысты фыццаг тренировкӕтӕ. Было очень много обращений ко мне с просьбой о том, чтобы у нас тоже в республике открылся подобный спорт. Если дети пока не хотели спускаться в воду и боялись, то сейчас они с большим удовольствием заходят в воду, выражают положительные эмоции и, наблюдая за всем этим поведением, я, честно скажу, испытываю полное счастье. Ӕнӕниздзинадӕн спорты ацы хуыз пайда кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ фӕстиуджытӕ, банысан кодта тренер. Ленк кӕнын пайда у йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕн хорзырдӕм ӕндавы се уӕнгты змӕлд райтынг кӕныныл. Хъотайты Марианна ленк кӕнынмӕ ӕрбакӕны йӕ кӕстӕр хойы, уымӕй размӕ та-иу сӕ бахъуыд сывӕллоны сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстонмӕ акӕнын. Сестра ходит на плавание, ходит уже третий день. Мы очень довольны результатом, видим уже какой-то прогресс. И мы надеемся, что будем в дальнейшем тоже ходить. Фыццаг рады дӕр уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сывӕллон фӕтых уа йӕ тасыл ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ та ленк кӕныныл сахуыр кӕнын. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕ домынц сӕрмагонд ахаст ӕмӕ сӕм хъӕуы уӕлдай хъусдард. В первую очередь решаем мы оздоровительную проблему, то есть кто-то, если боится, мы решаем проблему со страхами, со здоровьем, то есть в зависимости от диагноза, то есть если это ребенок гиперактивный, то мы вода сама по себе успокаивает, и то есть учим плавать. Если, опять же, с опорно-двигательным аппаратом, то мы решаем проблему. То есть, если ребенок не ходит, то мы больше обучаем, чтобы уже начинал ходить, чтобы, то есть, выпрямлять мышцы. Тренировки проходят у нас в первой половине дня, с понедельника по субботу включительно. Сывӕллӕттӕн тренировкӕтӕ уадзынӕй дарддӕр ма инструктор цӕттӕ кӕны тренерты дӕр. Ахӕм ахуыртӕ сын уагъд цыдысты фӕззӕджы. Тестытӕ раттыны фӕстиуӕгӕн аст адӕймагӕй равзӕрстой дыууӕйы. Ахуыртӕ сын уагъд фӕцӕуынц нырма теоретикон ӕмӕ уый фӕстӕ та практикон хӕйттӕй. Ныр уыдон ӕввахс рӕстӕджы сӕхӕдӕг кусын райдайдзысты сывӕллӕттимӕ. Йӕ бӕллиц у спортивон Олимпы бӕрзӕндмӕ схизын. Не мбӕстаг спортсмен Джиоты Арсенийӕн уыд хорз ӕнтыст Красноярскы уагъдцӕуӕг Иван Ярыгины номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕхсӕнадӕмон турниры. Уый рамбылдта бронзӕ майдан. Арсений акодта цыппар тохы фыццаг фембӕлды фӕуӕлахиз Цӕцӕны минӕварыл. Радон тохы дыууыназдзыд спортсмен фӕхӕрд номдзыд спортсмен Чертхъоты Гурамӕн, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ Арсенийӕн уавӕр фӕзынд бронзӕ хорзӕхыл стох кӕнынӕн. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы фӕуӕлахиз дагъыстайнаг Каримовыл. Арсений хӕцыд 86 килограмм уӕзы категорийы. Йӕ ӕнтысты фӕрцы взонг спортсменмӕ сӕ хъус аздӕхтой Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд тренертӕ. Ныр спортсмен бӕстӕйы сӕйраг командӕйы сконды Сочӕйы рацӕудзӕн цӕттӕгӕнӕн ӕмбырдгӕндтӕм. Довольный дӕн. Фыццаг сӕрӕн тавдӕстӕ 86 килойыл. Мӕ, мӕ категория фӕивтон, ма нымӕ зындгонд уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх рахастан. Мӕ тренеры зӕрдӕмӕ дӕр фӕссыдтӕн. Ерын сборный Россия, сборный Россия бахаудта хуыцауы фарс. Сбортӕ уыдысты мӕ сӕттӕ кӕнджыстӕм чемпионат страны-мӕ. Дагестаны Джени сӕрдар. Ахӕм уыдысты къуырийы ахсджиагдӕр цаутӕ. Хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.